Syedara lôn, Kak Fatmawati, itulah panggilan akrab para tetangga untuk seorang wanita tunanetra asal Desa Batero, Kecamatan Teunom, Aceh Jaya. Wanita yang mengalami gangguan penglihatan sejak masih kecil ini tinggal di sebuah rumah bersama Muhammad Hasbi, 8 tahun, yang merupakan buah cintanya bersama mantan suaminya. Fatmawati yang sehari-hari bekerja sebagai tukang pijat tersebut tampak tersenyum saat Serambinews.com menyambangi kediamannya. Di ruang tamu beralaskan tikar tua, didampingi sang anak, ia menceritakan pahitnya kehidupan yang ia jalani. Betapa tidak, hidup dengan bergantung pada penghasilan sebagai tukang pijat panggilan tentunya tidak cukup memenuhi kebutuhan makan dirinya bersama sang anak. Tidak hanya itu, penderitaan wanita tersebut juga ditambah dengan kondisi anak dan ibunya, di mana tidak dapat berbicara serta mengalami gangguan pendengaran sejak masih berusia 8 bulan. Sementara ibunya menderita gangguan jiwa yang kini sedang dirawat di RSJ Banda Aceh. Makcik keudroe hanjeuet kalon nyan sejak pajan? Sejak umur 2 thon cit. Sejak umur 2 thon cit? Berarti sejak umur 2 thon cit ka hanjeuet kalon? Meunyoe dari keluarga, na lagèe nyan, Cik? Hana. Maksud na nyang lahé hana. Berarti cuma makcik sidroe? Oh. Meunyoe untuk bikin, adék na jak sekolah jinoe, Cik? Hana. Na sekolah, hana jeulaih lom. Hana jeulaih lom. Makcik kan jak murôk, meunyoe untuk penghasilan kehidupan sidroe-droe dari pat, Cik? Hana. Nyoe na ureueng murôk tidak ada. Dari tiga, kadang-kadang minggu saboh. Ha, sigoe-goe murôk padum rimèe, Cik? Teuduruk kadang-kadang. Nah, nyang ikhlas até ureueng kadang 50, kadang 20. Oh. Kadang 25. Ha. Untuk adék keudroe ka lheueh upaya untuk mubat atau gimana, Cik? Alah, hana ada. Hana dari semenjak alun hantom. Hana. Angka alun, hana tom ba doktor pih hana. Oh, berarti hana lom na jawaban jeuet dipeupuléh ataupun hana? Lom, hana teupeue lom. Nyoe makcik keudroe? Meunyoe untuk mata makcik keudroe? Mata lom na. Oh, hana cuba. Hana tom cuba lom? Ha. Cuman na meusti jih siblah deuh peue kiban? Deuh, nyoe operasi jih. Nyoe kon katarak memang jitôb mata putéh. Mata itam jitôb mata putéh. Deuh meusti deuh kabu-kabu? Deuh, cahaya mandum deuh, awak kah duek deuh. Cuma hana deuh warna. Oh, lagèe nyan, ya? Wajah hana deuh, kah awak nyoe duek meubayang deuh. Oh, lagèe nyan. Berarti meunyoe untuk nyan kadang jeuet dipeupuléh, Cik, ya? Dipeupuléh, ha, jeuet. Menurut doktor jeuet rasanya. Selama nyoe, Makcik, pernah bantuan dari pemerintah nyang na meuteumé? Bantuan dari pemerintah? Nyang na meuteumé peue-peue mantong, ya? Selama nyoe lewat nyoe, nyoe rojek kon na, beu-beu raseuki na. Warga di Purun Blang hana lé, dan di Kariton hana lé. Hana meuteumé lé beu raseuki? Hana. Kana pakon, Cik? Hana urukon cit, hana peue alasan. Sebab ipeugah hana jeuet, hana ka kon dari keuchik, dari yatim. Oh, ka lheueh tengok bak keuchik? Ha. Oh. Kon keuchik nyang peugah nyan, Pak Sekdes. Oh, untuk bantuan laén PKH? PKH na. Na, Cik? Na, Tuhan beri cuma na, beri paket dah. Beri dari PKH na. Hana bri? Ha. PKH? Hana lé laén na. PKH na. PKH péng mantong teumé. Ha, teutôh na uroe nyan, awai uroe nyan teutôh 60, bana 220. Oh, na ya, ha. Meunyoe peue nan jih, harapan Makcik peue? Lôn harapan lôn, keupedulian pemerintah keu awak kamoe. Nyoe dua kamoe cit inoe sabe-sabe sidroe hana deuh, sidroe hana jeuet peugah haba. Meubayangkan, pemerintah kon jeuet geubayangkan. Bèk hana peue-peue laén, geupeuduli mantong, bulanan mantong. Ha, harapan lôn bulanan mantong. Padum ngon geujok peue sikai pih, peue saré, lôn teurimong. Nyang penting gobnyan lôn bulanan nyang penting geupeuduli lôn. Karena masalah aneuk lôn, kupulang bak gobnyan cit karena lôn ayah gobnyan. Karena gobnyan ayah kamoe kan. Ha, ayah kamoe. Laén ayah droe lôn na lé, meunyoe kon bak pemerintah kumeungadu, cit. Kenapa? Adék na jak sekolah, Makcik? Hana jeulaih lom. Hana, sikula memang na kutamong bak SLB, SDLB Padang Kleng. Tapi hana soe jak tu, hana soe jak intat. Oh, karena hana intat keudroe? Ha, karena nyan igop bagi nyang mampu jak intat keudroe, kan. Di kamoe beda keunan meunjak keudroe bak rumoh gula, jak ubah pakai mantong payah pakai toke. Oh. Istilah jih nyan hana péng meunyoe kok hana payah jak. Nyan pakai rumoh dua, jadi pakai dah pakai. Ada kamu. Oh, meunyoe untuk komunikasi makcik ngon adék kiban cara jih, makcik? Lôn lagèe jeuet droe lôn. Ijih meunan cit lagèe jeuet droe jih. Meusti na peureulèe sipeue-peue, kiban cara jisampaikan? Cara peugöt keudéh meuteulén, nyoe dek peue pajoh bu, cok pingan. Cit nyoe teuh nyang pajoh bu, itu peue pajoh. Nyoe taduek toh jih ka tateupeue manggu lah. Oh. Berarti meunyoe nyang laén kiban cara komunikasi, Mak Cik? Meusti jih keumeujak. Nyang meujak, peue ka jak aju, peue jak lôn, jak jih. Oh, berarti hana teubiet keudroe jih? Hana. Ijak, nyoe jam laén jak cit jih. Watèe tinggai rumoh luwa. Kiban cara ipeugah, Mak Cik? Jak aju. Oh, hana ipeugah berarti? Hana, meunyoe ipeugah jak, jak aju. Kadang ipeugah cit. Ha, ipèh jih jak aju. Oh, cuman ataupun com. Ha, com, peluk, cium, jak aju. Mak, selain dana bulanan, peue lom nyang diharapkan pada pemerintah, Mak? Lôn nak jeuet kan, keuadaan lôn na neukalon i likot. Nah, ilôn dapu hana, WC lam uroe, lubang WC. Nyang keu nyan dak jeuet, lôn, kiban. Kuharap nyan dak jeuet beugeujok saboh keu lôn dapu. Karena kok teudeh kamoe, na ngon kumoe lôn malam. Lam ujeuen bandua kamoe, keubeutulan kamoe cirét bandua. Sidroe duek di WC, sidroe duek tanoh. Lam ujeuen raya, dimoe di aneuk. Droe lôn puta pruet, kok inoe kon deh tiga dua go jadian ngon lagèe nyan kamoe. Ka padub go. Ka teulama duek bak rumoh nyoe ka 2 thon. Rokong duek bak rumoh gob numpang kan. Rumoh blah deh. Nyoe bak rumoh nyoe ka 2 thon. Nyang keu seulama 2 thon nyoe kon deh tiga ka pernah beudong-beudong go keadaan nyan. Nyoe rumoh peugöt keudroe bantuan lagèe? Nyoe rumoh nyoe lôn rumoh kupeugöt keudroe bacut-bacut péng kupeusaho. Watèe na dari yah jih phon uroe jih, teusaho péng bacut-bacut, peugöt teuma-teuma peugah. Lheueh nyan, memang na itamong péng rehab inoe 7 juta. Nya, na itamong péng rehab, kon hana, na ata pemerintah inoe 7 juta. Cuma péng rehab mantong dia, Cik? Péng rehab, ha. Untuk adik na harapan untuk mesti mendapatkan perawatan ataupun untuk makcik keudroe? Ilôn dak jeuet untuk adik. Dak jeuet, kiban. Dak hana meuseu jih ka lheueh dirawat, meuseu lôn lakèe bak pemerintah beu teurawat. Oleh nyan, meuseu jih ka keutah, ka diketahui nyang bahwa jih han jeuet beugabah. Lôn dak jeuet beuna alat pendengaran keu jih, walaupun jih han jeuet beugabah, 'oh watèe lôn meuhôi beudeuh dideungoe. Oh, jih hana dideungoe cit inoe, Cik? Karena kadang-kadang deuh deungoe, kadang-kadang hana, meulak-lak. Ha. 'Oh watèe meulak-lak, até geulanteue kadang deuh deungoe, kadang hana. Tanyoe meusu raya kadang jih teukeujot, kadang hana. Maka jih kudu peugah jih meulak-lak. Dak jeuet, nyang keu nyan lôn meuharap bak pemerintah, kepedulian pemerintah lah. Bak gobnyan lôn meulakèe, bak laén hana. Untuk operasi mata makcik keudroe na nyan makcik? Meunyoe operasi mata lôn, meunyoe lôn asai ka bèrèh aneuk ilèe lôn hana peue jeuet lôn beudua. Oh, nyan, ya. Ha. Berarti adik cuma peureulèe alat pendengaran mantong, makcik? Ha, tak, maksud jih jak terapi lé, lôn hawa jih meujak terapi lé. Mangat ipeugah lé dokto, nyoe jeuet peugah haba aneuk nyoe bu, nyoe han. Nyoe jih hana deuh deungoe, berarti pakai alat pendengaran deuh deungoe nyan. Nyan maksud lôn. Oh, karena cuma alat pendengaran lôn kubloe keudroe han sanggup kalau kutanyong. Cuman peureulèe kepastian dari dokto jeuet dipeupuléh peue hana, jeuet puléh peue hana. Aneuk nyan, lakèe alat pendengaran, meunyoe ka na alat pendengaran jih tajok sikula jih bebas, dak hana bak SD, dak bak SD biasa jih tajok. Karena jih dideungoe peue nyang diterangkan lé guru. Oh, ya, ya. Selama nyoe ke rumah sakit na pernah jak tak? Gohlom. Ya, bah jih kan, gohlom. Hana modal. Lalu peugah-peugah kadang-kadang na ijak gob murot tiga. Teuk minggu nyoe ijak, kadang minggu keut tan. Na itamong teuk minggu nyoe meudua boh, na 2 minggu hana itamong. Na beuna sibuleuen. Meunyoe lam puasa cit teupi dokto. Lôn nyoe kupeugah tadi, ha, kon tantang lôn meungeuluh tu kan. Beungèh Allah geutanyoe tameungeuluh kan. Tapi keadaan jih meunan, na meunan. Buka puasa saboh mi. Saboh mi kukoh dua. Nyan. Bèk piké enteuk kadang ni pemerintah ureueng lam gampông teunang mandum hana. Ha. Bu, nan adik soe, Bu? Muhammad Hakiki. Umu padum, Bu? 8 thôn. 8 thôn inoe, Bu. Peue na nyang neuk sampaikan lom, Bu? Tapi nyan harapan lôn laén. Ka. Lôn saboh dapu kulakèe dua keupedulian keu aneuk lôn. Bulanan aja peduli walaupun tikai lôn teurimong. Keuneuk keureuja laén lagèe gob lôn hana bebas. Oh, jak mita seudeukah beungèh. Lôn bak mita seudeukah cit nyan. Di Banda Aceh, idrop keuh, disiram, dipoh. Tapi nyoe nan nyoe bèk rot keunan. Maka jih lôn kulakèe pemerintah laju di Aceh Jaya meupeduli keu lôn. Bèk sampai lôn rot jak bak Fatimah. Nyan harapan lôn, Dek. Sesekali ia tampak menyapu pipinya yang dibasahi kucuran air bening keluar dari dua matanya. Dari Calang, Rizky Bintang, Serambi On TV.